Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, efirde Gönül gönülden yayını. Bugünki yayınımız devamında biz milliy areketimiz aqqında laf etecekmiz ve Qırımda olğan müit aqqında laf etecemiz. Bugün biz bizim köylerimizni hatırlatacaq olamız ve yayınımıznıñ musafiri milliy areketimizniñ iştirakçisi Asan Asanov. Keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Asan ağam. Aleyküm selâm. Asan ağam, siz milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri olasıñız, amma ilk evelâ sizge Vatanğa sevgini kim aşladı? Men bellesem, bu er bir qorantada ana-baba, soy-sop, yaşağan şaraitte terbiye aşlana ve Vetanğa sevgi anda aşlana. Men yaşlığımdan eşite edim, Qırımıñ avası, Qırımıñ suvu, çoqraqları, quyuları, Qırımıñ meyvaları, alma, armut, yüzümleri, er bir şey Qırımda ana-babamdan, soy-soplarımdan, milletimden eşite edim, ayırı eken, ayrı tura eken ve eñ yahşı, eñ tatlı bu Qırımnen bağlı er bir şey dep yaşlığında, yaşlığımızdan onı eşitip kele edik. Onıñ içün bu sualge öyle cevap bermek mülkün, ana-baba ve qoranta demek mülkün. Ya siziñ anañıznı ve babañıznı, siziñ anañız ve babañız, olar qayerde doğdılar, Qırımda qayerlerde yaşadılar? Meni baba tarafınıñ soyları, babam babası Asan ve onıñ babası, meni dedem Osman, Alma boyu Azek köyünde, şimdiki adı Plodovıy, bağçaları bar eken. Ve Bulğanaq boyu Suleyman köy degen yerde ayvan baqa ekenler. Onıñ içün o orta yolaq demek mülkün. Bu meni qartbabam. Babam anası Esma bitam, o Duvan köyden, Acı İslâmıñ qızı. Mında ne demek mülkün, Duvan köy, Acı İslâm, bitam, bir öyle bir bita taraftan, Zera tatamdan işte öyle bir meraqlı bir malümat eşittim, meni bitam içün. Öz vaqtında qartbabam kele qudalıqqa Duvan köyge ve Acı İslâm degen adamın işte qızın istey. Acı İslâm adam, bu menim dedem işte bek bir öyle bir aqıllı adam eken ve ayta, yahşı, dey, qızımnı bererim sağa, amma, dey, onı fiyatı, dey, onı ağırlığı ne qadar olsa, o qadar altın alıp keleceksiñ. Meraqlısı şu ki, bekim bu efsanedir, bekim doğru şeydir, ne de olsa, bu men tatamdan eşitken şeyni aytam. Alıp kele qartbabam altın ve Acı İslâm dedem işte çağıra qızını da ayta, balam, bir dane qızım barsın, bir oğlu bar eken Abduraman ve bir qızı bar eken Esma. Balam, dey, men isteyim, ebet, baba olıp, dey, balam bahtlı, çaşlı olğanı isteyim. Bu adam, dey, sağa bu şeyin berer dep işanam, dey. Birinciden, dey, o sözden turdı, aytqan sözüni, men de aytqan sözümden vazgeçip olamayım, men de hay adam. Öyle etip evleneler ve olarnıñ beş tane balası bola, alam, bir dane qızları ve dört tane emcem, işte babam, ağaları, qardaşı, dört tane oğlan tapalar. Ana tarafında, ana tarafıma keçsek, meni Amma Beşü köyüni onıñ anası anda aqayğa çıqa Beşü. Aqmeçitte anam körsetti soylarınıñ yaşağan. Ve olarnıñ, anamlarnıñ evleri. Olar em Beşüyde yaşağan, em Aqmescitte evleri bar eken. Bu Krasnoznamennaya soqağı, balaban bir ev körsetken edi mağa. Horası yoq edi o. Soñ qaysı bir vaqıtları bardım, tapıp olamadım, anda çeşit türlü neler olğan, işte qurulışlar olğan. Ve ekinci ev bu Subhi soqağında, şimdigi soqağın adı Krılova. Bu ev anamnen barğanda tap araba hapsı tahtadan yasalğan, anam ayta edi, na bu araba hapı biz bala olğanda mında yaşağanımızda şimdigece tura. Em horada anda taştan yasalğan horalar biz cam qoya edik. Çünki anda işte adamlar, ana o çeşit türlü adamlar azbarğa kirmesin dep cam qoya ekenler. Elbet, biz olğanda o cam yoq. Öyle etip evin körsetkenler. Öyle etip meni ana tarafım Beşüy Ahmeç demek mümkün. A, daa bir meraqlı ne, anam meni Subhi, evelki Subhi soqağınıñ aşasında, şimdiki Krılova, şimdi anda ansambl Qırım çalışa, o vaqıt kinoğa bara ekenler olar. Anda o binanı körip, vay, de, biz bala olğanda, de, bu bina bile körüne edi bizge, amma şimdi, şimdi, ebet, aşağa çökken, işte, endi körümi başqa edi, anam aytqanına köre. Ana öyle işte. Er yıl beşüyliler toplaşmağa tırışalar. Bu köy aqqında bizlerge ikâye etiñiz, Beşüy köyü diger köylerden nenen farq ete edi? Beşüy köyü, ebet, meni tamırlarım Beşüyli olğan soñ, ebet, men meraqlandım Beşüy köyüniñ tarihında. Qaysı bir körüşüvlerden biri Beşüyli, şimdi rahmetli Aziz ağa, alıp kördiler, mulâyim, böyle bir bek, nasıl aytayım, meraqlı bir adam. Köydeşler körüşüvni, ebet, duadan başlana. Yüremiz anda. Özüñ yaşağan eviniñ quyusını körsetken edi. Ebet, o quyu, nasıl aytayım, çeşit türlü terekler ösken, işte, tikenler ösken, işte, qurup qalğan, amma taştan yasalğan tura. Soñ bir bayırın körsetip, aytqan edi, Mına bu bayır töpesinde Yavur köyü bar edi. Hristianlar. O aytqan em işte bu meni bek meraqlandı. Men çeşit türlü neler malümatlar qıdırıp başladım Beşik köy boyunca. Bu köy Han Geray Murat Geray 1662 senesi qol qoya ve Beşik köyü yerleşken yerler bu Alma özeni töpesi, Han Gerayların topraqları. Beşik köyüniñ körüşüvlerine uzaq yerlerden kelgen beşikler de ola edi, Azerbaycandan, misal içün, Türkiyeden. Ve Türkiyeden kelgen bir musafirlerden biri yaqın tanış oldıq. Ve o adam bizim evde de, menim evimde de bir qaç kere musafirlikte oldı. Familiyası Can Kılıç. Adı türkçe, tekaran aqlımda qalmadı. Men oğa böyle sual berdim. Dedim, balaban sovet entsiklopediyasında, endi men oquğan şeyni aytam, Beşüyde kömür, kömür bar eken, işte, em yer tübüne, em dayım aytqanına köre, öyle ustalar bar eken, Beşüy tavları pek balaban, Qırımnıñ eñ balaban tavlarından biri dep sayam, anda öyle bir terekler, barıp ustalar o tereklerni baqıp, ondan kömür de yaqa ekenler. Ne de olsa, akademik Vernadskiy ve Rusiyanı padişasınıñ ağası uzkokoleynıy demiryolunıñ proyektini tüzeler ve Aqyar demiryoluna bu Beşüyden işte proyekt tüzeler, uzkokoleynıy demiryol, kömür, kömür, işte Beşüyniñ kömüri demiryolğa, demiryolnen alıp barma. Bu türk adamı dedi, bu akademik Vernadskiy dedi, bu padişanı ağası da dedi, bu bir kafir dedi. Meni dedi. Nesilleri işte onı ana tarafı Beşüyli eken ve anası Han Geraylarğa bir alâqası olğan olğan eken. O vaqıtları de arabanen Beşüyden Aluştağa kömür alıp barıp, gemiden Qara deñizde işte o kömürin Qırımdan barıp sata eken. O adamdan çoq şey eşittim, meraqlı şeyler eşittim. Soñ dayımdan soradım, bu nasıl Geraylar, nasıl edi? Soñ dayım ayttı, e, dedi, Beşüyniñ bir nesinde hanumın sarayları bar edi, dedi. Biz ayta edik o yerge. Men añlağanıma köre, anda han Geraylar vaqtında, ebet, olar qorantalar, olar çoq olğanlar, episi Han sarayğa sığmağandırlar, bazı birleri başqa bir yerlerde yaşağandırlar, belkim de olarnıñ bir sülâlesi, işte, dinastiyası Beşüyde de yaşağandır. Çünki bu Beşüy yaqın etrafında iç bir türlü köy yoq. İç bir türlü köy yoq. Alâqada olğan bir yer. Eñ yah, em o vaqıtlarnıñ malümatlarına köre Bağçasaray, Bağçasarayğa baqqan, amma Aluşta rayonı, Bağçasaray rayonı, em Aqmeçit rayonı, eñ balaban şeer, eñ yaqın şeer bu Aqmeçit olğan, 20 kilometr etrafında. Adamlar işte anda da qatnay ekenler Aqmeçitke. Bunı daa bir tarihı, bu binalar handan qalğan, pomeşçikler, ruslar kelgen soñ pomeşçiklerniñ eline keçe ve bolşevikler kelgen soñ anda mektep, internat ve men adamlarnı rast keldim, misal içün, meni emcelerim anda oquğanlar, o internatta, Beşüyde yerleşken. Soñ eşitkenime köre, Ters Qondu degen köy, bizim şeerde Ters Qondular da bar edi. Onıñ içün olar da anda oquğan soyları olğan. Demek, etrafta 20 kilometr, belki ondan da ziyade, çünki men bilem, mına, Mollali degen köyde yaşağan bizim qonşumız Meryem apte, o da Beşüy internatında oqudı. Demek, anda pek kollektiv olğan, i o oqutan Geraylardan qalğan binalarda soñ bu pomeşçikniñ eline tüşip, soñ ondan soñ bu binalar mektep yapılğan o bolşevikler vaqtında ve internat olğan. Etrafta balalar, emcelerim aytqanına köre, olar bara ekenler, anda yatalar, oquylar. Soñ bazar künleri ya da qaysı bir künleri evge qayta ekenler. Barğanda işte produkta ne özünen alıp bara ekenler. Beşüyün daa bir meraqlı nesi, bu Aziz ağa rahmetliniñ aytqanı, Yalı köyü. Onen de meraqlanıp başladım, malümatlar oqudım. Enver Özenbaşlı yazuvçını kitaplarını oqudım, Beşüy içün anda da malümat bar. O malümatlarğa köre, Beşüy evelde balaban hristian köyü eken. Anda mitropolit İgnatiy de barğan. Em sayı berile, bu qadar işte qoranta, bu qadar adam, anda 600, misal içün, ve öyle, öyle malümatlar. Soñ Suvorov o hristianların Yekaterinanıñ emrinen çıqarğan vaqtında bu qadar qoranta olğan. Professor Kulakovskiyniñ malümatına köre, 1778 senesi buyruq kele Suvorovqa hristianların çıqarmağa, bu cümleden Beşüy köyünden de. Amma Çoqusı Beşüy hristianları urumlar çıqmaylar, İslâm dinini qabul eteler. Ne qadar? Ebet, kelecekte tarihçılar belkim bunı sayarlar, men eminim ki, sayarlar. Yarısından ziyade, yarısından az, yarısı bu hristianlar, balaban hristian köyü ne qadarı İslâm dinine keçti, çünki ne qadarı çıqtı Beşüyden, çünki bu malümatlarğa köre, olarnı aldatalar hristianlar, Azov guberniyasına alıp barıp, aytacaq, berilecek neler bermeyler o adamlarğa, olar bir yılım, eki yıl arabalar üstüne yaşaylar, qışlaylar o arabalar üstüne, küçü olğanı çaresini tapıp qaytalar. Amma Suvorovnıñ soldatları yibermey olar. Ana, çaresi tapıp, olarğa bekim aqça berip ya da daa başqa bir yollarnen qaytqan soyları olğan. Öyle soyları olğan, yoldan qaytqan, yani o Azov tarafqa yetmezden qaytqan soyları olğan. Ve eñ çoqu umumen Beşüyden çıqmağan. Çünki urumlar, bu Qırım bizim milletniñ bir sostavlâyuşçiysi, bir tilimiz bir, muzıkamız bir olarnen, aşlarımız bir, vetanımız bir. Demek, olar yazğanlar, yazılğan malümatlarğa köre, tek din hristian olalar, keçeler musulmanlıqqa. Bu Nelerden men yaşlığımda aqlımda bizim halq, şaqacı halq, öyle bir şaqa eşite edim, mektepte oquğan vaqtımda, Beşüyler, çünki aytam da Beşüy hanı bar ana taraftan. Beşüyde Alma özeni şlâhı, daa Alma özenine başqa özen kelip bir şey onıñ adı, qoşula. Ne de olsa, yağmur yağğanda pek balaban suv tüşe ve köyün bir nesi, işte bir adamın ayvanı, tanası kelmey. Beşüyler bu efsanege oşağan bir şaqa işte. Yaşlığımda eşitken şeyni aytam. Soñ beşüyler çıqalar o tananı qıdırmağa. Qıdıralar, boldıralar, yağmur yağa, sılanalar. Soñ baqsalar, bir özen içinde taş üstüne bir ayvan daa sal bir davuş çıqara. Soñ o ayvannı sudan tartıp çıqalar, bu adamğa aytalar, mına bu seniñ tanañ, dey. Daa sal olğanda soyayıq, dep onı. Soñ bu adam ayta, Ya nasıl bu menim tanam olacaq? Ya seniñ tanañ çubar edi, ala tana, demek biyaz, qara. Ya bu da öyle, dey. E, öyle amma, dey. Ya burnu neçün yalpaq onı, dey. Ya dey, seniñ de burnuñ öyle olar edi, bu taşlar içinde suv öyle alıp barğan bolsa sen. O razılıq bere, öyle. Ya neçün ayaqları qısqa, dey. Menim tanamnıñ ayaqları uzunca olmaq kerek. Elbet ki, bu suv içine, taşlar üstüne, ana, o da qısqalaşqandır da, dey. Soñ çoq laf etmeyik, bir qararğa keleyik, ana, işte, er kes boldıra, ne, işte, ana, o soyalar o tananı, bölüşeler beşüyler, qaytalar evlerine. Saba çıqalar. Başlaylar bir-birini mısqılap başlaylar, külüp başlaylar. Ala tana köbetesi, demek domuz etini aşap, öyle etip hristianlar islâm dinine keçip, işte domuz da baqadırlar, öz vaqtında bir qaç yıllar işte o qolaylıqnen olmağandır. Öyle bir efsanege oşağan bir ne. Soñ ne demek isteyim men, bu devam etip Donetsk vilâyetiniñ Beşüyler Qırımın terk etken soyları, qalğan soyları ebet qırımtatar oldı ve ondan soñ Beşüyde 100% qırımtatar köyü olıp qala. Bu urumlar İslâm dinine keçip, Beşüyli musulmanlar olıp qalalar. Demek, bizim hanımızda da işte bular qarşı. Soñ men meraqlandım bu Azov tarafqa ketken beşüylernen. Anda barğan soyları Beşüy adlı, Beşüyniñ adı yaşağan yerlerini Beşüy dep qoyalar. Beşev. Şimdi o rayonnıy tsentr Donetsk vilâyetinden, Mariupolden uzaq degil, Starobeşevo degen şeer ve rayon. Anda müzey bar ve bu müzeyde sovet vaqtında aytılı mehanizator Paşanıñ yeri. Bu da bizim işte urumlardan olsa kerek, onı oğa bağışlanğan ekspozitsiya da bar eken. Men tırıştım andağı yaşağan beşüylernen körüşmege, em alâqada olmağa. Ne de olsa, Svetlana da adı degen bir apaynen laf ettim, urum, beşüyli. O, Svetlanağa ayttım, siz nasıl baqa, nu, bir qaç laf etkenде sualler de berdim, Qırımğa qaytmağa. Svetlana maña ayttı, dedi, biz endi bayağı yaştemiz, dedi. Cartı, Qırımnıñ büyügi Ukraina vaqtına, Yanukoviç vaqtına cartı edi. Bu cartı da Stilâ köyünden, o Stilâ köyü de bu Starobeşevo rayonğa baqa eken. O ayttı, cartı bizim Qırımğa, Bağçasaray rayonına areket ete edi bu rumlarnı köçürmege. Amma rahmetli oldı, işte, maqsadına yetip olamadı. Dedi, eger yaşlar razılıq berse, ebet, biz yoq dep dememiz. Amma biz endi bayağı yaştamız, dep Svetlananı aytqan. Soñ Mihail degen daa bir adamnen tanış oldım. O da Beşüylü tamırları. Mihail mağa böyle bir meraqlı ne ayttı, ana 200 yıldan ziyade olar Beşüyni terk etken, işte o olar. Beşüyde bayırlar üstünde, taşlar üstünde öyle bir nasıl bir yazılar bar edi. Elbet, men barıp onı tapıp olamam. Soñ dedim, Mihail, kel, dedim, musafir eterim, bir özüñ degil, işte bir qaç dane adam olıp kelseñiz daa güzel olar, sizni qabul eterik. Beşüyge barıp, işte, o dualar oqurıq, işte, eger kelip olsañız, Beşüyler körüşüvine daa güzel olar, kelip olamasañız, ne vaqıt qolaylı olsa, o vaqıt keliñiz, o ne. Soñ mına on dört senesi başlandı. Ebet, şimdi bu Starobeşevo degeni bu DNR-ge baqa eken, ana işte öyle, öyle şimdiki al. Ebet, olar nasıl bir mana kelip olamaylar. Em daa bir meraqlı şey ayttı Mihail, olar ATR-ni baqa eken. Meraqlı şu, men Mihail ayta, men tek ATR-ni baqam dey. Er bir şeyni añlayım. Em ATR körsetip başlağan soñ, Nasıl bir kere baqtım, em tek ATR-ni baqam. Onıñ içün menim fikirimce, atqanlar, meraqlanğanlar ğa bağışlanğan malümatlarda körsetseler, elbet, meraqlı olar edi, dep sayam. Daa bir meraqlı şeyler Beşüy köyünen bağlı, bu anam, bitam soylarından eşitkenim. Beşüyde unikal bir ne klimat. Anda Beşüyde beşüyliler özlerin, beşüylilerniñ özleriniñ sığırları, işte buğaları bar eken, suv sığırı. Bu, nasıl aytayım, şimdiki mına bizde olğan sığırlarıñ, olar baqmay ekenler ve olarğa qazaq sığırı dey ekenler. Beşüylilerniñ özleriniñ sığırları bar eken, suv sığırı. Anam aytqanına köre, olar saçları uzun eken olarnıñ, yüzleri şu buğalarında, em bek sıcaqqa olar dayanmay ekenler. Alma özeniniñ, işte, balçıq, çamur olğan yerler yazda kirip salqında yata ekenler, töpede pek ne, Başları işte nefes almağa, nefes alıp şöyle etip saqlana ekenler sıcaqtan, sıcaq vaqtında. Soñ daa bir ne bu sığırlarnen bağlı, olar qaytqanda, çoban işte olarnı evge aydap köyge aydap qaytqanda, balaçıqlar, beşüyliler bu ayvanlarnıñ ögüne çıqa ekenler ve çapa ekenler. Bu nasıl İspaniyada korridağa oşağan bir şey. Em yaqınlaşqanda balaçıqlar qorağa sekirip mineler, tereklerge tırmaşa ekenler ve ayvanlar öyle etip yanlarından köyge kire ekenler. Cenk vaqtında lemseler olğanda anda garnizon tura, lemse garnizonı ve bu ayvanlar qaytqan vaqtında Lemse maşinası tura yolda, yolnıñ çetinde ve o, bu qaytqan ayvanlarğa nasıl meşat ete, işte, i olarnıñ buğası, bu suv sığırlarınıñ buğası bek öyle ne eken, yaramaz eken olar, kelip o maşinanı basa-bas müyüzlerine urıp başlaylar ve qıyıştıralar. Teneke olğan, demir olğan yerlerini. Lemse soldatları avtomatlarını aman etip atacaq olalar, amma ofitser, lemselerniñ ofitseri attırtmay. Bu, dey, ayvanlarnıñ ayıbı yoq, bu biz ayıbımız bar, maşinanı yol üstüne qoydıq. Ondan soñ, dey, lemseler maşinanı çetke qoydı. Aslan ağam, ya öyle bir malümatlar barmı, köyde ne qadar mektep ve ne qadar cami bar edi? Köyde üç tane mektep, üç tane mektep, beş tane cami bar edi. Sürgün olmadan. Köyün tarihını daa mümkün aytmağa, bütün köyün yaşları episi partizanda edi. Men birinci kere köyge barğanda şaştım. Anda gece degil, kündüz öyle bir neler, terekler, öyle bir, nasıl sizge aytayım, tağ, töpe körünmey, küneş körünmey. Öyle bir balaban neler, terekler, lianalar, ana cunglige oşağan lianalar. Anda, aytam da, kündüz saqlanma mümkün. Tek onı geceni bekletmege kerek. Onıñ içün partizan onda farq olamay eken. Er bir evniñ yanına lemseni qoymağa çaresi yoq. Onıñ içün öyle bir qararğa kele, lemselerin rehberiyeti 40 tane Beşüy yaşın atıp öldüre. Em Beşüy köyü 100% qırımtatar köyü. Men aytqanım, ögüne aytqanımına köre, urumlar da qırım dinge, islâm dinine keçken soñ episi qırımtatar. 40 tane yaşın atıp öldüreler, amma o netice bermey. Soñ öyle bir qararğa keleler, Beşüyni yaqmağa. Lemseler beşüyni yaqalar, adamlar evlerinden çıqaralar, evdeki şeylerini almağa ruhset eteler, arabalarına işte kim ne bar dekim eline işte bütün şeylerini evden çıqarıp, evlerini yaqalar, köy yana. Demek, Aslan ağam, demek, bugünki künde bu köy endi saqlanıp qalmadı, öylemi? Yoq, onı mına devam eteyim daa bu köynen bağlı. Öyle etip, Beşüyliler, men mına Halid aptenen körüşken edim. Halid apte Beşüyden soñ, Beşüyli olıp, işte olar Kefede oldılar. Kefege tüşeler. Bilmem, soyları bardır. Bizimkiler Aqmeçitte evleri bar eken, Aqmeçitte yerleşeler. Soñ on üç, onuncı, on üçünci aprel künleri Sovet armiyası Aqmeçitten lemselerini çıqarğan soñ, beşüyliler, bu cümlede meni anam, qartbabam, bitam, dayım, arabağa qartbabam oturıp, qorantasını Beşüyge alıp kete. Evde, Aqmeçitteki evde 16 yaşında tizem qala, bütün anavı kişilernen işte evni baqıp qala. Qartbabamlar keleler Beşüyge, lemseler yaqalar, amma taştan yasalğan evler Beşüyde işte dağ içine ağaç köp, dağ çoq. Onıñ içün ustalar bar eken, başa-bas başlaylar Beşüyler evlerin tiklemege. Öyle qorantağa olğanlar Beşüylerin bir ayın içine, işte bir aydan pek adam ziyade, on sekizinci mayğaca evin yasap bitirgen soyları da olğan Beşüyler. Şu cümleden Bizimkileri de işte barıp azbarda işte yani o may, aprel ayına, may ayına işte azbarın baqqanlar, evlerini tiklemeye başlağanlar. Ve on sekizinci may künü Aqmeçitteki evine tizem olğan Fatime tizem, 16 yaşında qız, qomşusı Zoya kele. O, bayağı büyük eken, cenk lemseler vaqtında lemselerin işte qonşu olğan soñ alıp kele eken, olarnen alâqada ola eken, işte laf ete eken bu yaq, bu yaq. Basa-bas qapını geceniñ bir maalinde, on yedinci, on sekizinci mayıs künü, basa-bas qapını tünetip, qapını açıp başlay öyle bir, nu, nasıl aytayım, şeylerin cıymağa. Tizem, ebet, tatarca, o Zoya öğretemiz tatarca laf ete. Başlay olarnı etmege, soñ tizem anama aytarım, ne yaparsıñ? Soñ Zoya ayta eken, endi bu şeyler sizge kerek olmaycaq dep, işte ana yap şeylerni işte yetiştire. Çoqqa barmay, Zoya kete, kele soldatlar, tizemni maşinağa qoyalar Aqmescit vokzalına i Uralğa. 16 yaşında bala. Qız Uralğa tüşe. Gece tañda endi qartbabam, anam. dayım, bitam, olarnıñ endi soldatlar, o soldatlarnıñ, Beşüyge ketken soldatlarnıñ Beşüyliler qavenen aqşam, çiberekten, ya işte aşlarnen sıylaydılar, saba o soldatlar Beşüylilerniñ sürgün eteler. Beşüylilerniñ Saratov stantsiyasından, bu Aqmeçit rayonı, andan Özbekistanğa tüşeler. Ana öyle işte bir faşistler yaqalar köyün, ekinci faşistler o köyün darma-dağın etip, halqın işte sürgün etip, köyün taşın, duvarların, mına şimdiki vaqıtte köy umumen işte ot basqan, Taşlar dağıtılğan, çünki o taşların Partizanskiy vodohranilişçeniñ qurulışına işte işletkenler. Tek anavı evlerniñ işte fundamentlerine qalğan taşlarnı körmek mülkün. Amma bir şeyge baqmayıptan er yıl beşüller bütün dünyadan, çoq sayıda Qırımdan toplaşalar. Daa bir beşülleriñ ayırılıp turğan ne biyaz. Tenleri bim-beyaz. Balaçıqlar yaz vaqtında Alma özenge suv olğanda suvğa kirgende körüne. Bu yazıcılar da bu beşüylerniñ em şivesi tekaran ayırılıp tura edi beşüylerniñ, şimdi ebet qarışıldı. Amma mına bu beyazlıq, tenleriniñ beyazlığı, soñ mına dayılarım Soylarım, aqaylar bek mazalı olğan ve mazalılar, şimdi de beşiktemiz beşüyler. Apayları mulâyim, bem-beyaz kiygen, mavı közlü deysiñ, yeşil közlü deysiñ, beyaz tenli, güzel bir ne, bir bu beşüyler qız beşüyden berme, bermegenler, tek beşüyde qalğanı, Beşüyde qalğan beşüy qızları. Çet yerge bermeyen pek öyle istemegenler ve çaresi olğance bermegenler özleriniñ qızlarına öyle bir nasıl ürmet etilgen beşüy qızlarına. Ana öyle etip köy olmasa da, yolları olmasa da çare tapıp beşüyler anda toplaşa ediler ve köydeşler körüşüvi keçire ediler. Şimdi beşüyge bizni yibermeyler. Añlağanımızğa köre, anda yañı bu, bilmeyim ne aytma, doğru aytmağa, anda evelde de zapovednik edi, zapovednik edi, ana işte zengin bekim adamlar anda ohothozyaystvo, işte biz endi Beşüyge barmazdan Sobla köyü, tatarca, qazaqça Partizanın çetinde Beşüyge ketken yolda anda toplaşıla ve anda dua oqula ve köydeşler körüşüvi er yılı keçirile. Qısmet etse, bu menim niyetim, illâ neden barıp, çaresi olsa, urumların, Beşüy tamırları olğan urumların mıtlaq ketirip, işte olarnen beraber bizim köydeşler körüşüvine davet etip, beraber ve kelecekte belkim olarnen beraber ve şu körüşüvlerni yapmağa tırışarıq dep böyle niyetnen yaşayım. Asan ağa, sağ oluñız böyle meraqlı ikâye içün. Bugün bizler mına sizniñ yardımıñıznen Beşuy köyünen tanış oldıq. Amma şimdi keliñiz endi milliy areketimizge keçeyik. Siz ne içün ve ne vaqıt milliy areketimizge qoşuldıñız? Men bellesem, milliy areketimizge qoşulğan maqsat, er bir insan özüniñ tarihını bilmek kerek. Er bir insan özüniñ milletiniñ, bala-çağasınıñ kelecegini oylamaq kerek. Özbekistanda biz umumen alğanda, men alam özüm şeerim, Taşkent şeerim, Samarqandnı, endi barğan yerlerim, bilgen yerlerim alam. Ebet, bizim halq başqa milletlerge, dostlarım ayta edi, ebet, başqa milletke mensüp olğan adamlar, mına siz qırımlılar, ebet, bizni anda qırımtatar demeydiler, qırımlar deyler, qırımlar eñ bay, eñ zengin sizler yaşaysız. Em kerçekten de, biz, bizim toylar bek zengin, bek öyle, nasıl aytayım, bizim çalğıcılar, başqa millet birisi öyle toy yapıp olamay. Bizim evlerimiz temizligi, em de, nasıl aytayım, güzelligi ayrı. Bizler yaşağan soqaqlar. Başqa millet yaşağan soqaqlardan temizliginen, güzelliginen ayırılıp tura edi. O, em kerçekten de öyle edi. Maşinalar çoq adamlarda bar edi. Em başqalarğa baqanda biz yahşı yaşay edik. Soñ Özbekistanda yavaş-yavaş iş başında olğan, bizim şeerde de, Taşkentte olsun, iş başına olğan adamlar da çoq edi. Qırımğa biz, nasıl aytayım, onıñ içün. Şimdi keliñiz, böyle sualim sizge olacaq. O sualler, ebet, anda yaşağan Rusiye tatarları, türk mezheplikler. Mında men birinci milliy areketniñ men körüşkende bu öyle oldı. Sekiz sınıfını bitirip Taşkent şeerine elektrotehnika Tehloprakt degen ostanovkada raboçiy gorodok ordanıñ ortasına yerleşken yataqhanesi bar edi. Anda oqumağa kirdim. Anda çoq grekler oquy edi. Bu grekler Gretsiyağa kettiler, çoq inostrantsı ediler. Ebet, o grekler işte Taşkentte doğıp ösken, babaları işte evelde Gretsiyadan kelgen, em sovet pasportını almaq istemediler olar, er yılı olar çet yerge barıp kele ediler. Misal içün, menen oquğan gruppada yarısı greçanka, grek edi. Kanikul vaqtına Şveytsariya, FRG o vaqıt barıp kelip aytqanları Şveytsariyadan Germaniya barıp bizler içün o sovet devrinde bu nasıl aytır bir devletten bir devletke öyle qolaylıqnen barması anda o vaqıtları olğan şey. O vaqıtları işte biz yataqhanede meni dostum Yagyayev Reuf, şimdi o Canköy rayonı Luganskiy degen köyde mollalıq yapa, beraber yataqhanede yaşay edik. O özüniñ emcesinden ğaliba bilip, Taşkent şeerinde Refat ağa Gadje degen adam milliy areketniñ, o, ebet, o, büyük adam, yaşı boyunca biz balam, işte, on beş, on altı yaşında, o, Refat ağanen tanış oldıq, bizler, yaşlar. Refat ağa abrazivnıy zavodda yaşay edi, instrumentalnıy zavodda, mektebinde Oca edi, fizikadan zavuç çalıştı, mektep direktorı oldı ğaliba. Ne de olsa, bek meraqlı adam ve onı, onen beraber İzzet ağa, Osman ağa adamlar. Soñ aqılımda bir Çilavnzarda Arsen ağanıñ evinde qaysı bir nevbette sobraniye keçe edi. Bizler, ebet, yaşlar tek diñley edik anda olğan şeyin. Em ya oblast boyunca, ya da respublika boyunca o vaqıt ne edi, ana, Moskvağa rehberlerge kâğıtlar, arizalar yazıla, qol cıyıla, qol qoyula adamlardan ve aqça cıyıla, anda yibermege, adamlarnıñ işte masraflarını ödemege. Ana öyle iş alıp barıla edi ve çeşit türlü malümatlar oqula edi. Ve aqılımda işte aytqanda Almalıq şeeri aytıldı, men aman divanda otura edim ya da kresloda, şey aman ettim, eşitken soñ, özüm şeerim, dünyağa kelgen şeerim. Mustafayev Nebi ağanı adı aytıldı, familiyası aytıldı. Aqılımda şimdi, mına şimdi de o adamı aytıldı. Soñ ebet, bir qaç yıldan soñ o adamnen de körüşken oldım. O evinde, o bizim evinde çoq bir-birimizge işte toplaşuvlarda. Öyle etip, oquvnı bitirgen soñ armiya, armiyadan soñ men babama ayttım, baba, dedim, istemeyim Özbekistanda yaşamağa, Qırımğa ketmege isteyim. Babam ayttı, özüñ bilesiñ, dedi, ana, qazan aqça, ketseñ ket. Bir yıl çalıştım, aldım pasportnı, vıpiska yaptım, keldim Qırımğa. Armiyadan soñ işte ne. Mında keldim, nede, Sarabuz degen yerde bir ev. meselesi laf etildi, keliştik fiyatnen. Soñ işke kirmek istedim. İşke kirmek istedim. Bir montajnıy organizatsiyağa, organizatsiya, otdel kadrına bardım. Bir esli başlı adam otdel kadr. Baqtı menim dokumentlerim, kelişesiñ bizge dedi. İ nege, medkomissiya keçmege ve yataqhanege, bu Nijnekomsomolskiy degen yerde, bu GRES taraftan, Aqmeçitten, anda yataqhaneleri bar eken, anda napravleniye berdi. Men endi quvanam, mağa işte propiska netem, keldim yataqhane komendantqa, soñ komendant ayttı, deyim, Kostya, qayda men, a sen, dedi, mında tek propiska olacaqsıñ, ana o çöllerde, vahtada işte yüreceksiñ, anda vagonçiklerde yaşap, a dedim, a men Kelişem ağa bu ne böyle iş. Soñ bu otdel kadr netkende men endi ketem, o dedi mağa sual bere. Ebet sovet pasportında yazılğan edi tatar. Soñ bu adam sual bere, ya anañ babañ qayerden dep. Ya deyim ne bu anam babam Endi men içten duyam, azırım. Ya deyim, olarnıñ qayerden bolğanı sizge ne kerek, dedim. Ya sorayım işte, dedim. Soñ men dedim, ğaliba Ufadan, dedim. Qana, deyim, bir netip baqayımçı bularnıñ. Ya ne içün soraysız, dedim. A, yoq, yoq, oldı, dedi. Berdim, aytılğan künü baram komendantqa, menim dokumentlerimni qaytarıp bere, ebet, propiska yapmaylar. Soñ bir qaç yıllardan soñ eşitken soñ, pasport stollarında kompyuterge oşağan oborudovaniye bar eken. Olar, ebet, pasportnı qoyalar, anda işte belli bola, qırımtatarı, meshet türkü, karisi, işte bu milletler, işte çufutı belli ola, kim olğanı. Soñ onı añladım. Ne de olsa, men o vaqıtları kene de devam ettim areketlerim. Aqyarda ne, Priborostroitelnıy institut, anda kirecek oldım, dokumentlerim qabul etmediler. Gogolâ soqağında kursı ekskavatorşçikov, ana kanal quruladır, işte ana nelerin. Bildiler meni qırımtatar olğanım. Anda da almadılar. Soñ pasportnıy stolğa bardım. Bu Simferopol rayonı, Pavlenkağa. Kirdim nege, körsettim dokumentlerim, mına dedim, armiyada hızmet ettim, nettim, nettim, ne mana. Soñ mayor mağa ayta, bilesiñmi, dey, bu bizge bağlı şey degil, dedi. Bu Kiyev, Moskva bunı al etedi. Mında netkenden onı bir ne olmaz, dedi. Öyle etip men qayttım, neden mektüp keldi? Neden mektüp keldi Sarabuzdan, o adam, evni satacaq adam, dedi, men bildim, dedi, nasıl etip sizge mülkün bu evni satmağa, buğa bizge almağa. Men eger rus qızına evlensem, fiktivnıy brak, yapıp, öyle etip bir çareleri bar eken. Ebet, bu şeyge men razılıq, razı olmadım. Öyle etip, işte, birinci ne Qırımğa kelmesi, mında yerleşmesi, öyle neticede oldı. Biz Bakanka degen yerde de netken edik, işte, daa mektepke barmay edim. Qırımğa bu meni endi ekinci kere tırışqan nem edi. Ya siziñ fikiriñizge köre, eger alsaq o milliy areketini, Uzbekistanda olıp keçken milliy areketini ve bugünki kününi alsaq, neni farq etmege mümkün? No, mında milliy areket degende, nasıl sizge, nasıl aytayım, mağa Doğru aytmağa tırışarım şimdi. Bu Qırımğa barıp kelgen soñ, Qırımğa bek bir meraqlı adamlarnen mağa rastkelmek qısmet etti. Bu adamlar, aytam da, bizim tarihımızda altın arifnen yazılacaq adamlar. Eminim ki, yazılacaq. Bizim qoranta Musafirlikke bizge kelgenler, biz olarğa bara edik. Sadıq ağa degen adam, men mektepte oquy edim. Men yaşım işte o vaqıt, mektepte oquyım. Büyükler Qırım içün illâ er vaqıt, illâ Qırım içün laf çıqa. Soñ anda o büyüklerni laf etkende Mustafa Cemilev degen familiya ad eşittim. Soñ Sadıq ağa dey. O injener olıp çalışa edi, Sadıq ağa, şimdi Belogorskiy rayonında yaşay, o adam anda köçti. Sadıq ağa dedi, Sadıq ağa deyim, ya Mustafa Cemilev kim o, dedi. Soñ o mağa ayta, bu adam, dey, türmede qapalı, dey. O özüñ, dey, mına bizim tarihımızğa kirgen adam. Mına bu dünya endi tarihımızğa kirgen adam. To est pri jizni tarihımızğa kirgen adam, orusça aytqanda. Soñ mağa qısmet oldı, dostum Kazanskiy, Kazanskiy Rusiye tatarı Mişarlardan Drjanovskiy, uzbek Anvar dostum, ekonomist olıp çalışa edi, üçümiz boydaqmız. Rusiyağa barmağa qısmet oldı. Keldik Samarağa, Samaradan Ulyanovskiyge, gemi de Volga boyu. Soñ andan Ulyanovskiyden Drjanovskiy rayon degen rayon bar Tatarstannıñ, anda mişarlar yaşay. Azat abi, bu menim dostuma soyu, mektep direktorı edi, em mektepke de barğan edik. Ana, üçümiz işte, apayı çuvaşka edi, öyle bir pek temiz, öyle bir evleri, neleri, Şarqı köy yerinde. Soñ köyde ebet mektepke baramız, magazinge, yaşmız üçümiz de. Aqşamları Azat abay ayta bizge, bilesiñmi, dey, üçümiz oturamız çay içip, köyün halqı, dey, ebet köre, işte, çet yerden kelgen üç tane boydaq, Episi meraqlanalar qırım tatarınen, demek menen meraqlanalar, özbeknen meraqlanmaylar. Soñ Azat abi daa bir aytqan şeyi men aqılıma ale daa ne, sizde dey, milliy areketinizde dey, Mustafa Cemilev bar i Riza Halid, polkovnik v otstavke, o vaqıt Leningradda yaşay eken o adam. Demek bu Tatarstanı Drjanovskiy rayon bir köyünde bu adamdan bu malümatnı eşittim. Mına bu meraqlı. Soñ Kazanğa da barğan edik. Kazanğa keldik, işte ana o Kremlde, ana o Süyümbikeniñ nesinde yaq-yaq yüremiz, işte bu halq meraqlı halq, Rusiyeniñ tatarları, kazan tatarlar Süyümbikege ürmetnen bir şey aytalar, ekskursovod başqa şey ayta. Meraqlı, öyle bir biri-birinen ayırılğan malümatlar eşitem. Soñ dostuma aytam, deyim, yüremiz Kazan içine, kilse bar, bir, ekinci, üçünci kilseler çoq Kazanda, bu vaqıtları. Soñ deyim, endi mında keldik, bir cami de tapayıq. Ebet, üçümiz de o fikirdemiz, cami. Soñ Tatarstannı, gostinitsa Tatarstan merkezinde podzemnıy perehod, bir qart adamı, başında yeşil spetolkası, endi bular qaldılar, men bardım. Orusça selâmlaştım o adamnen. Dedim, mına biz musafirmiz, cami körmeye isteymiz, musulman camisi. Kilselerini köremiz, amma cami de körmeymiz. Soñ bu adam ayta, mına şimdi men camiden kelem, dey, cuma künüdir, dey, dörtünci trolleybusке minseñiz, dey, böyle, böyle işte anda sorarsız, aytarlar qayda bolğanını. Soñ men de bu adamğa netip, sağ oluñız dedim de, endi bizim qırımtatarca sağ oluñız dedim. Yapıştı meni neme bu adam qoluma, balam, ulım dey, ya tatar ekensiñ dedi, ya neçün meni çekiştirip orusça laf ettiresiñ? Ya deyim, abıy deyim, endi men bilem olar öyle, abıy deyim, men qırımtatarım. Men dedim, utandım, bekim men qırımtatarca aytsam, siz bekim añlamazsız, onıñ içün utanıp orusça siznen laf ettim. Soñ bu qartnıñ aytqanı ale de aqlımda, ulım, ya ne farq ete? Ne farq ete dey. Ana öyle etip, o adamnıñ netkeni işte. Asan ağam, çoq sağ oluñız. Bağışlañız, vaqtımız pek az qala, şimdi bir daqqamız qalayata. Mına qısqadan yaşlarımızğa nasıl tevsiyeleriniz olur? Amma bir daqqa içinde aytmaq kereksiñiz. Birinciden, yaşlarımız, yaşlarğa meni tevsiyem, ğurur olmaq kerek özüniñ milletine, özüniñ tiline, özüniñ urbalarına. Qızlarına milliy urbalar, özüniñ avalarına muzıka. Er bir taraftan bizim halq, er bir taraftan güzel halq. Eger bizim qızlarımızğa baqsañız, mına toy olsun, baqıñız, qara saçlı, mavı közlü, yeşil közlü, çeşit türlü er bir taraftan barlar. Soñ daa men bek ğururlanam, çünki men öyle östim, 30, 40 yıl, ve bek sağınam çöl tarafınıñ şivesinde laf etilgen adamların bek siyrek rastkelem. Çünki bizim qonşumız Alime apte, Suleyman ağa 40 yıl bir qoranta olıp, o çöl tarafınıñ şivesinde laf etip, olar bitağa apşe dey edi. Biz de apşe dey edik Alime aptege. Anağa nene dey ediler. Men ister edim, yazuvçılarımız, rejissörlarımız spektakllerni etip, çöl tarafınıñ şivesi de, yalı boyunıñ şivesi de, öyle bir meraqlı olğan spektakller olğanı. Em anı, nasıl sizge, nasıl aytayım, mında daa bir meraqlı nesi bar, Respublika Komi Pripolâryede çalışqanda men rastkeldim noğaylarnen, Dagestan noğayları. Pek qısqadan, çünki bitirmek mecburmız. Daa eki cümle ayta bilesiñiz ve bitirmek kerekmiz. Yahşı, eger çaresi olsa, ebet, onı da neter edim. Onıñ içün men eminim, bizim yaşlar evde terbiye körip, özüniñ qırımtatarı olğanını ğururlanıp, men eminim, Bizim kelecegimiz parlaq. Em yaşlarğa ister edim, Kiyevge, Ukrainağa ayaq ketmesinler, uzaqqa ketmesinler, Moskva, Peterburg ve başq ketmesinler, Qırımda yaşasınlar. Olar mında kerekler. Mında çaresi olğance, qıyın olsa da, başqa qıyınçılaq olsa da, biz mında çoqlaşmaq kerekmiz. Men öyle fikirde. Asan ağam, çoq sağ oluñız böyle meraqlı subet içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız ve çoqtan-çoq teşekkürlerni bildiremiz. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Bugün biz milliy areketimizni hatırladıq. Bundan da ğayrı, bugün biz Beşuy köyüniñ özgünliginen tanış oldıq. Bizlerni daima seyir etiñiz. Yayınımıznı menim meslekdeşlerim devam etecek. Biz ile oluñız.